Pradesh Congress Committee amai phu West Karbi Anglong kewang BJP AGP KSS songja Congress along kidun PHE pen radaphan lang bungalang ke pajun ningkan thomkap sose apita awi kiru chuasai kasalampon awi Water list lapen NRC along Karbi amen ketok chok chelilo Karbi Employees Association atum Deputy Commissioner aphan Pinpur along ke pajun Kardong News Time along penili Philoban Kropi non birang ton pen arjek tha West Karbi Anglong Khirunia along Paipa Inkora hini ani Assam Pradesh Congress Committee amai phu Ripun Bora song amai along nanchitong dun pusi Card News along birtanang pale West Karbi Anglong along Puthot Congress asong kipang tang thuji aphan Paipa Inkora hini ani Khirunia along kipadu song amai along APCC amai phu Ripun Bora nanchitong dun 1971 aning kan therepo Inkora pho arni aprang Assam along kewang atum anke NRC along Amen Chethablong Jipusi Maipu Bora Ningje Mai along BJP AGP Lapen KSS Songjatu Jingbedun Putat Birtalong Bukulia Harughat PH Division ke Parluang Kang Keong Dung WSS scheme ke Kota Chetalong si Cyclem Chot Adimalong Langdamlo Polote Thang Taawi Lapen ke Ajahak scheme along ke Langang Kro along Kalarvit Papuri Paprai po Langalang Pongamukha ke Salok Lisi Kota Chetalong si Kasalok Paklang Chota Sai Cyclem Rong Lasonsi Bukulia rong supiang kangkedo Bukulia Ghat WSS scheme ta sai ki oi hectic sido rat aphan lang chitheng ki pajunang jadim lang chihu lang bungalang sikki pajun Bukulia PHE WSS scheme penta lang alang pongkas lok pon peta ningkang thom kepta so thuthelo sitame pini arni anta lapusi rat aphan lang kipi ang taxi chepaklang pon bomlo rat aphan meser lapen ing thirjer alang ki pajun jialar lang chihu si pajun bom PHE sor me thang asai chiklem clay ajong lang alang pong along pen along ke kewang along pen along ke tep ching thin check lapuson ke dosi ki ong bonta lapu Harughat PHE division asor ke joy ke ben ningkan achiklo abai no ake joy pen ki chola puson si theklong namalam sopor phan bir tamu ing tamon iksina Please tap in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield opposite of Langpi Dahangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Difu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 957 988 008. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran kedam ta du uta haipo. Nonjong itong geham bich kimji phansi ji tham bomlo. Mangi prai tu duklo. Nilita hem gimi kim bomlo. Sita lahaya laben asapta nili mathate. Athema nili hemalon extra kipidundo. Athe nili hem gi kimalonge Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atum pensi Mesena Factory along Selampon lo. Lasi Tata Tiscon SD Bar ke kaita Extra Safe lo. Atorkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet opposite Langpi Dahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la penthesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji.
Dihna mo phibo thatbir ta long wang thulo voter list lapet NRC draft along Karbiang long asor amen jasemet Karbiamen Assamese adak pen ketok akili kechok che pothak pai pai inkora ECR ni Karbi Employees Association pen Karbiang long additional deputy commissioner phan pin pro lo pajir dam pusi kat news along pirta nang pale Karbi Chokomar asong mate Karbi Employees Association a kongchun bang pachatak alopen ladak kat news along birta nang kepalia tengke voter list lapen NRC draft along Assamese adak pen ketok joini Karbiang long arat amen lapen akur ketok chok chelilo voter list lapen NRC draft aloke khe phan akinang sot alo voter list lapen NRC draft alo along men ketok chok che pulote angton loke chok cheji voter list ke paklang ke Representation of People's Act 1951 aron pensi paklang lo tapi NRC abang ke Citizenship Act atengsi paklang pon lo lahini ke khai kang themang thek lasi Karbiang long arat amen voter list la NRC alu along ketok pachok limji pulote English adak putse tok nang ji pusi pachitak alu along Karbi Employees Association at kongchun bang borsing teron pachitak Dimasa Students Union Penchatinga langroi kasalok pusi kat news along birta nang pali Jatinga Dimasa rong supi pen kahilo kilometer sir kep an bak dolang chiti lapen pre acheklo wo kanghu adim wo kachapati adim wo phan kijui kelang atum kelang kache thor adim Jatinga alangroi along picnic kichu atum ke paseur lang dampen Dimasa Student Union atum ke pangthil kasalok amo dengsi laso alangroi aphan polythene bag horabong sisa koi chopen ke pajok tu Birta bang kela pansikang tan poriglo domi thakme kurang thu